kwi-era ye-arrogant sinners. Ubonoba ngokwamntu engumoni u-arrogant akafuni ukuzamkela ubungumoni phambi kobuso bukaThixo. Umvesithi umbhali obubani uthakana sono uyazikhohlisa yaninyaniso ingabikho kuye. Ilizwi likaThixo baphulaphuli be-40 FM uthi lo mbhali aziqonda amaSirayeli, uthi ahamba aya kuSamuweli, afika athi kuSamuweli, eSamuweli khasincede, khasithethele noThixo wakho. Mandiyiveze le nto mongameli wa lo Samuweli ngulanyana kaHana lo kuthethwa ngaye apha, ngulo uyiproduct yaseShilo. Ilizwi likaThixo athi umbhaleli wethu athi xa senyukwana wafika esibingelelweni, uthi umbhali athi xa thetha kungaphumi mazwi emlonyeni, kuthiwa wasondela uEli wambetha egxeni, wathi ngoba nini na useliselo esililisayo ivimpendulo. Uthi xa phendula, hayi Nkosi yam, andiselanga nto nje ndingumfazi onomoya nobunzima. Ilizwi likaThixo ngoba ii-situations esidila nazo ziyawenzakalisa umoya wethu, uzibone sawungumntwana nomoya nobunzima. Kodwa into eyamncedayo sisibingelelo, ngoba kulapho sothula khona imithwalo ezinyaweni zikaThixo, sothula imithwalo. Umvesithi umntu uxequla athi ndakuguqa Nkosi apha phambi kwakho, kulapho ndikubonayo. Baphulaphuli be-40 FM kula Samuweli lo mongameli ungunyana kaHana. Uthi umbhaleli wethu baphulaphuli wahamba nawo la madoda akwaSirayeli. Ilizwi likaThixo uthi wafika phakathi kweMispa neSheni. Uthi wafika uSamuweli wathi, madoda, asekhena phi isibingelelo soxolelaniso phakathi kwenu noThixo? Ngoba mfundisi wam, ayikho into ebuilda i-relationship phakathi kwakho noThixo ngaphandle kwesibingelelo esingumthandazo. Yile nto yanceda abantwana bakaSirayeli. Wathi uSamuweli, despite imeko enimone ngayo uThixo, yizani simiseni intente apha, sakheni isibingelelo. Xa sibheke ePasikeni, into eza kunceda mphulaphuli umisa isibingelelo soxolelaniso noThixo wakho. Uthi umbhali kwamiswa isibingelelo, uthi kwenyuswa amadini okuqhola igama likaThixo, kwacelwa kwacengwa kwamisa imibingelelo yezicamagushelo, kucenga uThixo obuThixo asuse isinqumbo yakhe phezu kwabantwana bakaSirayeli. Kwathi ngoba mfundisi nabaphulaphuli aluncami utshaba mfundisi aluncami, nangoku sewukhonvesa noThixo izama indlela uqobhoza ncami utshaba, alancami utshaba. Uthi umbhali eva amaFilisti oba kuhlanganiselwe ngamaSirayeli azicelela uxolelo. Uthi umbhali ehla eza kuwo. Mfundisi wami, ndifuna oba baphulaphuli zesiyinothele nto. Wathi xa uthi umbhali, le nto yenzeki accidentally mfundisi, le nto ehla amaFilisti ezohlasela, kanti ngapha ayenyuka amadini oxolelaniso. Ilizwi likaThixo ngoba kunjalo ebantwini abathandazayo, luthi xa lusehla utshaba lizohlasela ngomthandazo
lazo lenyuke idini loxolelaniso neloqabagwishalo lezono avuthixo ekwelesithathu izulu. Ilizwi likaThixo lathi unyuka idini loxolelaniso mfundisi wami sevuthixo wevuthixo engaphaya kwazaliseka lanto ibiyenzeke kuMoses. Ilizwi likaThixo ukukhala kwabo ndikuvile nokuphathwa kwabo kalukhuni ndihlileke ndizobahlangula. Ilizwi likaThixo wehla uThixo phakathi kweMispa neSheni. Uthi lo mbhali wehla baphulaphuli be-40 FM. Ilizwi likaThixo wathi ukwehla uThixo ngoba kwawubakho uThixo siyayisa noba kwaliphi unudaka esijongene nalo awubakhona uThixo siyayisa. Yile ntomvasa xa sima ejongene nomkhosi samveliza kuThixo wathi nakulena ingxokolo size egameni lakho. Ngoba mfundisi wami wawubakhona uThixo kwi-battles esizilwayo siyayisa. Uthi umbhali eyisa amaSirayeli athi ukweyisa uthi lo mbhali ilizwi likaThixo wathi abathi litye uSamuweli walimisa phakathi kweMispa neSheni. Ilizwi likaThixo baphulaphuli wathi akulimisa iheli litye samvesithi wathi igama lalo ndawo yiEbhenezeri. Wathi kuthe kwalapha uThixo nathi mfundisi wami xa ndizawulenda mandiqale ngowulungisa le nto ithi yiEbhenezeri. Ilizwi likaThixo ligama elithetha ukuthi xa uliqhawula phakathi lithi Eben-Es. uEben uthi lilitye, uEs uthi hope. Uthi lo mbhali wamisa ilitye lethemba literally. Ilizwi likaThixo baphulaphuli be-40 FM wamisa ilitye literally ilitye lethemba. Wathi uyabona lilitye lethemba, but theologically wamisa uThixo olilitye lethemba. Mfundisi wami wamisa uThixo olilitye lethemba. Ondenzela oba awuhambi nam kuloo nto siyilungiselele ngale nto. uThixo iBhayibhile mfundisi importray amaxesha amanintsi njengelitye. Ilizwi likaThixo yilaa nto athi xa bhala omnye umbhali umvesithi ilitye abalixatyisayo abakhi lasuka laba yintloko yembombo ngoba uThixo uvela njengelitye. Ilizwi likaThixo akaphazamanga uSamuweli ukuthi xa limisa athi eli lilitye lethemba. Umisa uThixo oyilitye lobomi bakho. Umisa uThixo who is a cornerstone yobomi bakho. Ilizwi likaThixo amene ngcwele kaThixo abaphulaphuli. Okwesibini mongameli ukuze ndiyityhile kahle le nto kukho umbhalo othi xa izakho zithe zagunyulwa nothini nilungisa. Ngoba iBhayibhile importray uThixo njengefoundation yobomi bomKrestu. Ilizwi likaThixo ngokwe-context yeTestament endala ifoundation yayingenziwa ngazitena yasenziwa ngelitye ngoba wethu uThixo ulilitye. Ilizwi likaThixo akaphazama uSamuweli xa emisa ilitye lethemba. Ilizwi likaThixo yilaa nto athi omnye umbhali xa ndiyigqibezela le nto lilitye athi akholiwa linjengoThixo wethu.
ngoba uzama uveza uThixo olilitye iliwa mfundisi li-formation yelitye liphuma out of a particular rock structure iliwa ngoba uThixo uzama uvezwa njengelitye umisa lonto uSamueli uthi xa misela ilitye athi eBheneza esithi elilitye lilitye lethemba wajika wayiqualify lento wayithethayo wathi kuthe kwalapho uThixo nathi ilizwi likaThixo baphulaphuli be-Fort FM ndifuna namhlanje zenihambe nalonto xa nibheke ePasikeni nireflecte kubomi benu apho uThixo anithathe khona nijonge izinto uThixo anenzele zona nijonge nibone ubukhulu bamandla kaThixo ngoba wethu uThixo usithatha singezwa zinto avuthulula uThixo mfundisi abeke phakathi kwabantu ilizwi likaThixo kuthi emzini sekungasekho ne-foundation ingindlu ingasamandla kwathi uThixo sibone ngomso kume umzi ngoba wethu uThixo uyasithwala kwimeko esikuso kufuneka ngoba basijike sijonge emva apho uThixo asithathe khona ilizwi likaThixo ngamento engcwele kaThixo kuthi mfundisi emakhaya nethu kungazange kwabakho graduate kodwa uThixo aprovide ngamento engcwele kaThixo baphulaphuli be-Fort FM aprovide uThixo nami ndingomnye wabantu abathi xa bejika bajonge ngasemva bathe ekhaya zange kwakho mntu ufundileyo bathe ekhaya kwakungekho themba noba kungakho umntu ofundileyo kodwa uThixo wavela wenza wanto yakhathethwa nguDavide akusekho nempunje endlini kaJonathan ndiyenzela inceba ilizwi likaThixo lixesha baphulaphuli loba sijonge ngoku sijonge emva xa sisiya ePasikeni sijonge apho uThixo mfundisi wami asithathe khona ilizwi likaThixo kukho abantu mfundisi abakhule ngepension zamaqhawukazi e-Eastern Cape kuhliwe ilali kuyoxelwa oba makulale kutyiwe kodwa ngoba wethu uThixo njengokuphakama kwelanga emhlabeni njengobude bentshonalanga empumalanga zinjalo ingcinga zikaThixo uphakamela ingcinga zabantu sibone kuphuma umuntu kuthiwa lo mntu uvusela khaya kulala kutyiwe ngoba uThixo waprovide ilizwi likaThixo ndifuna bamfundise ngale mpiliso yanamhlanje sijike sijonge apho uThixo asilande khona ilizwi likaThixo kukho abazali mfundisi wami xa ndizawuyeka abanabantwana abathabhakaxa eziyobisini abanathemba ilizwi likaThixo kodwa kukho umntu othi mna ndiyamazi uThixo nowami umntana wayekuloo meko kodwa isandla sikaThixo savela ndifuna loo nto mfundisi oba xa sizawubheka ePasikeni xa sinika abantu ithemba sithi jongana pha kum sike siyeke ukota sike sime sithi jongana pha kum ngoba sitestifya amandla kaThixo amandla engcwele kaThixo sifuna ukuthi owethu uThixo unawo amandla mfundisi uTonisi
ukuthi kungekho cebo lensindiso kodwa wethu uThixo athukelezise icebo lensindiso. Uthi omnye umbhali xa ndisehla kwaValleygate eGardina Edeni kwaThixo bekwisithunywa esiphethe iqele kwavalwa indlela ebheke emyezweni ilizwi likaThixo kodwa sifakwe incwadi yomnye umbhali esithi ngubani nalo uvela Botsere ingubo zakhe zingqombela kanti ngalo lonke lo xesha uThixo uthubelezisa icebo lensindiso ilizwi likaThixo. Baphulaphuli be-Fort FM mfundisi wami bendizawuthetha loo nto kubantwana baseDikeni ndisithi kubo ndiyazazi imeko zongabikho komsebenzi eDikeni. Umntu athe igraduate ye-masters ahlala endlini, umntu athi efundile mfundisi ahlala endlini kungabikho income. Kodwa ndizothi kuni bantwana base-Eastern Cape likwithemba emthini noba umthuthe wagawulwa wabuya uhlume ilizwi likaThixo. Hayi mfundisi wami thatha into yakho bendizawuthetha loo nto ilizwi likaThixo. Mandehla mfundisi wami uthatha umcimbi wakho bendizawunikezela themba kubantwana bomgquba. Ndizawuthi ningaphelelwa lithemba bazawungena abaphulaphuli bereflecta ngamabala abo besithi ukhona uThixo osithweleyo kwade kwabalapha. Enkosi Tata.